muisinde agus iad chaisiach na stara agus géirí céim sontasa agus céim starúil a dhéanú in Peil na mBan in San Chondaí. Mar sin de toirmuid spléú na fearne agus I gconc Chondaí Longford dús Páirc agus an coolbair a bheits ácasan inniuúna Aoife Cooney agus I níomlíonna jeag díos Máirtín istí in sna chúl an lína lean chúl Leathcheannais imol na Carnaige tá athú bhain deanta agus I teachtaiste tá funmí talabí a caithú gansaí iver a thach jeag a ban na ghfuilach níomlíonna jeag díos agus in san Conall eile Alva Brady ban eile atá mlíon jeag díos agus amach léon chumháin. In san lína lechúil Cíomh McCormack dús Páirc an taithí fad ag teacht ó chaptain na fearne Emer O'Brien a caiithim gansaí iver a sé agus debutanta ag siar in san bhliain a fís a thach jeag. Agus an tíomh eile tá eile dogan na caithú gansaí iver a seach de Lárna Páirc, Sean Gallagher agus isise níomlíon jeag díos agus taithí eice agus tíomhleithí atá Aoife O'Brien ban atá 2 bliana is fiche díos. Sean a hagan na caithú gansaí iver a deig iver a hén jeag, Kitty Crawford, tíomhleithí atá Ella O'Brien agus in sa lína lean thosaí an foinsí scóla atá ag Longford Camille Burke agus Clóid Lohan go hairithe imol na Carnaige agus ahrú eile deanta na iver a seach jeag Maríad Victory ag teachtaiste in áid Lauren Maguire iver a 2 jeag. Mar sin de Brian Farrell agus gurí céim níos fuide a dhéanú agus áit a bhain má don chéad uair den hÉireann seo a barc a crocaí. Condaí Louth mar sin de faoi stúr Cavan Larkin agus golóir taithí ácasan ag an level seo tá coolbaire dóid ácasan in Rebecca Lam Fégan golóir. Sábhail deanta aici in san grúpa agus I gimmert dóid leis in hÉireann. In sa lína lean cool tá Rebecca Berth I caibh gansaí iver a dó imol na Carnaige, Eois Hand ó na Geraldines agus tíomhleithí atá Emer Murray agus Craobh búte aice neart taithí aice in san Conall. Neart taithí fásta in san lína lachúil Seoda Matthews ag caibh gansaí iver a 2, Sinead McLaughlin caibh gansaí iver a 6, troch bliana díos agus neart taithí aice agus tíomhleithí atá Louise Byrne. I Lárna Páirc captain na fearne debutanta aici go fada siar leis a bhliain fiches de 3 jeag Anya Breen atá mar captain na fearne agus tíomhleithí ban eile go lór taithí aice Aoife Halligan. Mar sin de Condaí Louth bra láidir istí a Lárna Páirc. Lína lechúil Lucy White caibh gansaí iver a 10, Emer Byrne ag iver a 1 jeag agus ar an scíhan atá Aoife Russell. Agus in sa lína lean thosaí tá ahrú bhain deanta tá Holly Lam Sally teachtaiste a caibh gansaí iver a 7 jeag an áit Laura Collins agus an contar is mó agus an fríú scórlaí atá ag Condaí Louth an seo ná Kate Flood testí imol na Carnaige tá 4 jeag fáte aici in san commartas go dtí seo agus well, aitheanta mar ghine den na himróí is fearr a Peil na mBan agus tafaríonnta deanta aici le Condaí Louth be golóir le teanú ag funmí talabí chun súla chunealirthaí a rihan cluiche seo inniu. Agus críbhníonn Condaí Louth in san Conall eile caibh gansaí iver a 2 jeag le Kerry Nolan. Mútear scola ar 9 agus 2 bliana is fiche de is. Kevin Larkin mar sin de agus ag gurí goráis go Páirc a crocaí leis an hÉireann seo be le feiceáil le jiglofa sinna dhéanú agus céim níos fuide a dhéanú agus Beidir an Corn a bhaint agus a thuirt na bhla lofa in dóibh caiúnt seá inéan fearmánach an sin innarí. Mar sin de leonnta Spórt seo inniu ag Leathcheannais cluiche Leathcheannais ag teach beo thugah ar Spórt TG Car ar YouTube agus an dá hÉireann an seo I ggurí aidhaint má in san cluiche Ceannais be le feiceáil cé a thuchas má ag go bar ag dearú an cluiche seo sliga charnáid agus íontarm ag teach beo thugah in san darna cluiche ó Páirc Híornaí nífa an seo inniu. Angela Gallagher atá tí mar réiteoir na mna fadaige a Lárna Páirc agus isise ag stúrú cuasaí an seo inniu. Agus well mór leis na himróí in san teas seo agus iad gurí Peile immert ar chun duna léthe is seo in san bhliain gan áras imróí sin tionachar óhór ar cuasaí tá méid deanú. Seolta an seo ag Leathcheannais agus Shellah ag Longford ón caiithúas te. Gurí a brúis Tighearnach agus Kitty Crawford brúte go dtí an tíomhheile den Páirc aici spás a gascail suas rihan lína lean thosaí agus a teachfríd Lohan agus Roland Láidir bhí gohaiste a limnús teige sin Ger Gallagher Jason Condaí Louth breisiú má agus Emer Byrne ar an ionsaí Luasínta leis an glúiseach seo agus Lucy White ag brúhan thosaí Pás sin a golamú is teach go cháineo agus Leathcheannais ag buntáiste ráist an sin agus Lucy White Gulfried's Lab
Conall lehi go míid latha agus tóir sin deisela dá chundé Louth an brína gurí bhí a bhogu go gasta Longford agus iad ní titmas teag go dóhanan sin agus spás a gascail suas an isin san Conall chundé Louth teachtas teag deis beidir fanne scór Louth ag Aoife Russell Chontú a maihan seo ag flood ag chontú a hagan siad an chúile agus lína lean chúil múscailte golóir heige sin agus ag deanna go maiid teacht amach frís na leabha an seo golóir spáis inis Hon Tosaigh ag Sean Gallagher ag Brú Fríd Seán Hagan agus sin deanta go maiid ag siúd sin léite go maiid ag Rachel Bereth agus í teacht amach leis an Leo Eki is tíon sin an contar se bhí an san lína lean Tosaigh agus abal é a glanú trúirna sé an tíhheile den Páirc a chundé Louth Shanna McLaughlin den neach go siúd agus takeíocht don Breen captain na Fernne smuintú géirí é churas deacha go lína lean Tosaigh a Gimar O'Brien na clúdach an spáis is tíon sin do Longford an céirí inis de leam Sally Brúhan Tosaigh agus sin deanta go maiid aici cai sí birte bhóla inis rinneíonn sí gáil ag leabha flood ar náid pas Cluiche amach go Breen agus inis an Lewis ag teacht ó Nolan Ivrithe inis ar fáil fanne chundé Louth agus Emer Byrne agus scíle leis agus deachan san néir agus talabí deanú go maiid ban ó go hána agus deach go máil a Longford agus iad Mícharin an sin agus faoihrú inis agus iad gimmart cluthe Harvey contar teach ag go dearad de sin deanta go maiid ach go teacht amach agus animart sin ó eile dogan í teacht amach faoihrú an sin ó Aoife Russell deanta go maiid aici an sealamh a Conall agus an cúlbaire ag Longford Aoife Cooney an sin sásta go leir bheith gimmart go dóin leis an léithráid go sealamh a Conall chundé Louth brú suas orthú agus chur anamhrú ar Longford a géad teacht amach agus sin atá an spás ar a tíbheile den Páirc agus sin am sí go maiid acu is deach go McCormack agus McCormack frís na leabha inis an brú an teireadh inis de chundé Louth Tarrant an Gamsey gan Iris agus Lucy White ag Brú Hon Tosaigh Lucy ag White agus í géirí gáil Hon Tosaigh ar rihan ama agus Angela Gallagher ag deanna nóta de sin tuair sé deis inis de Anya Brinas cosú tuairt faoin iarach seo tá sé golas teach an iad na gcíthe agus tarrant an Gamsey sin gan Iris Lucy White ag Brú Hon Tosaigh chundé Louth seolta agus a gáil agus Emer Byrne ainta is teach go White pas Cluiche mag Russell ag chontú is teach deis beidir fanne cool tagann sé agus aspa chruinne sé go dearú an sin agus na leabha ligann siasta chundé Louth ach an cúlbaire an sin Aoife Cooney díreach amach an sin go leam Sally Aoife Russell agus an balla sin dridte ag réanú gáil timpeall an lechar go an seo deanta go maiid chundé Louth an spás amsú agus barí chutha leis an sin chun si sin iad arás an neasach go haon agus cai si teacht a ríist Aoife Halligan inis Halligan agus clagan an airde ag géirí rud amsú tíbhastí an spás sin clúdaí go maiid ag Longford Lam Sally inis Lam Sally agus Breen an reachtal is teach Ivrithe sin agus well Cearta go réiteir an sin chuí is teach Birch sin a bhí seaasú agus mar sin Longford a déanana go maiid be Bran Farrell agus an Loch Banisteach de brasáasta through an dóid teise de cosan se lecha na hure agus gan scór bí idir na Fernne an seo muid sé bhhaimite in san céad leath agus Cebé chainte bhí an rih chundé Louth mar réana coitianta an Longford inis ar an ansaí Hello O'Reilly agus Riley pass Cluiche tras an seo go Gallagher scílar a seo is Jalahi agus Haran Trasnan an Lewis ag teach ó Lárna Páirc
agus an differ nar a bhagan tú an léthróid lesan caiise tí hi go lína lean tosaí deanta go fíormhaid hi gal O'Reilly han é a winch agus ag teach fríd le anna Louth an sin bhí Sean Gallagher agus chuir a háin das ná agus iad Cluiin han tosaí. Conall Louis mar sinnde agus iad ag brúsús ar a cic amá. Longford agus Cousin Dorna gas Sheer Auguson and Cluiche an Spás mar sinnde. Tá sé first galore é chur amach a drá Shane McLaughlin. Bontáiste na gíthe ag Conall Louis a iad sás de gáil ar an ruthar leis an léthróid deanta go mbeidh go slachtúir bogaí is deachanis. An pás chutha isteach I draw white brew fríd agus fáil deanta ar nói sunks de grimna sin agus ag teach fríd ach an teagháil agus an cóimirt den Sky pás chutha isteach I draw white agus ag teach le Louth an sin agus díra hí ré le sciú leis an sin an fáil ag teach isteach agus tá conta John rihan am white ag brew fríd tóirí sé déis tá Conall Louis agus céad flood an céad scór am siú ddí aniu deanta go mbeidh aici an tras ná aici siúd an bhfuil an taithí aici le Conall Louis agus a cheas na maithe rihan am ó hiú kicking na sciire agus scórna de cúnaí gáil fada go lár na Páirc agus tar le bheile sin Longford an eisiau brú fríd ag teach an tosí mríon victory deanna go mbeidh well hí me hían an lán chúlaí ag teach trasna sin go cé go bhíon agus éile seán ag teach amach fan a honne an léthróid bogaí isteach ag Maria Farrell agus an sin éile seán ag teach amach teagháil cosise is dóithe agus éile seán tá sínte gcórtaithe in é sin is sé ag teach amach agus túir de Lohan gcórtaí fásta in san córaach sin agus gcórtú cosise a choráistí Brian Farrell agus Lochban isteachta agus iad ardile galóir an contoirt agus an dainseir le Lohan mar tosaí agus beisiad a géirí a rís go mééis sé brabal a golará an léthróid chutha isteach an bheirt acu golfan a honne caithí rá bu dé se leis ag Longford agus Kitty Crawford duine teach amach leis an cinseo thógáil an gaí sin ag codú leithí Skín si leis an cinseo culbar ag teach amach leite go mbeidh aici lán fégan cai sé seo ag blú trasna inis agus le cuaram leis sin deanta go mbeidh acu lán salí is tíon sin agus lán for go mbeidh an sin a greidim Conall Louis brach chumbardá deanta go fíormhaid acu seileh a Conall agus é churas teach ag Halligan agus Halligan a golas teach ag go cibhlinn sin agus rís léo ag go réiteoir ar an rilehan seo Angela Gallagher rá an sin go raibh McCormack ceantach an sin is na fálaí anna deanta go fíormhaid ag Eladog an sin a bhainte ráist Ever Hestíonn san lá réanaíonn sin gal leis an cos ruthar deanta rís ag victory galore den léthróid feici aici sang sa grimid sin ag Páirc a golará leis le takeíh na gíthe chutha mú aici agus ar fóriad ach bontáiste agus í géirí sciú leis agus dúir hí sé de seala Angela Gallagher agus í chun súlgéir ar chuirsaí anseo Uglanáis agus an grí sin ag taú le Longford in san chéad lá Burcanis leis sin na iireacht churas te heici agus ag teitm íseal is te tagann siad an chúile agus Conall Louis buíoch lei sin i ggurí brúá leis ag leis go fíormhaid talabí agus í brúhan tosaí an lína lán chúil seolta is te heici churas te agus chutha mú agus hí méid gur sin galach réchtú an scór íonta agus í brúhan tosaí a gur an drothir ddíhíon amach ar fóraíl a léiríonn na iireacht a chuirsí is teach teannach ar na gíthe agus cúg na gíthe anseo an luanis a réisteile ag reachtail fís na láhaí mar burn í ar nonsaí drá fás is teach a glánta suas an sin a gífa Russell
Louth donna go fear why him laugh a Curtis Jack. Go stop a cur. Leis an glue shock. Watch your rash to go Louth. Cather Chimple agus iad Jenna go moithe Shellah a Conall. Giri Spórt a Oscailch. Nolan Tráchtaire go flood. Jenna go fear wide. Chuntús de hÉireann kickoff. Agus seo bhrúas de. Ach go dearú. Tá mi Jenna go sí híon mi hásta gur wathe sí beidir. Cún mála teachtas de. Ach go níocht a golas de hin san neir. Talabí an hon éaglanú. Crawford inis. Birch istí giri stop a cur leahí. Giri Crawford agus Janta go moithe. Talabí. Birch giri stop a cur leahí agus Kyle Jackie. Anya Breen. Domhnaigh go shoot. Go lower splash inis. Ig. Chundé Louth ar a tíbhile den Páirc. Ach mal galore legin siad the Longford chat agus ever her cur stí. Kerry Nolan ag brú fríd. Nolan ag golas deach a gramú an sin. Agus fáil Janta orchaí. Agus í Jana go moithe reachtal is de. An fáil an sin sé habal sin a bhallú. Agus sin de Shellah a cruthútí hían. Agus í hían a giri torch faoi. Ní hé flood ag teach amach. Cyn o wain eci o cic sir níos luithe. Agus tóir síf an Domhnaigh mar sin. Kid flood o chuman níomh Páirc jo. Í torch faoin iarracht. Seoltas ja agus sin críte hé eci. Domhnaigh fáilte eci o cic na sire. Agus chuann sé chundé Louth. Cluain an tosaí an jo in san cluiche Leathcheannais. Agus an ainneol na teachta an da hÉireann na Corán iarachtas de ó hí a foiinneamhte. Agus cluiche Louis an seo a Gleanáis. Longford a gáilta chance ríist an léithreoid sin trasna na chúl. Agus O'Brien ag tomús de hÉireann chun sin. Stella, you'd mal Shellah galore chat to only in a lamb cool. Talabí inis. Tagiach the ye. Spoken to Shinama. Keith and Shaston then Páirc. Victory agus Birchesty. Foscailte and Spórt agus either Charles Freed agus Rhys Gallagher and Lewis and Jack Louth Páirc. Renin she Golia he and agus Ngula and usage. Passing to Tugas Jahanshin. Agus here Lohan a Skilu, Lohan a Giri. Shaw Craobh Seoltas de haige Gerard agus scorer dói in sin. Ó Seán Hagan. An over into Janta ag Gallagher teach Louth Páirc a Lohan in sin agus í Cluiche and past Brúte amach sin go Hagan agus scór sin fáilte eci. Agus glúiseacht agus coibrú de Sky sin ó Longford ó Louth Páirc agus nar a bhagan sin an éithreoid le Lewis. Jan Sidan differ. Lohan and sin ag smuinte faduda. Hagan and sin ag Gerard was habta sin a cur har an trasna agus iad cho score ríist. An Louth agus iad ag teacht an tosaí a ríist. Flood a Giri. An léithreoid just de heci. An Conall and sin ag Russell ag Jenna go moithe. An fáil a bhallú is teach an sin. Agus Chucky Keirflad a maith ríist. Agus í Bracrin ó cic na sire go dtí seo. Dó Chathair Jé eci. Insan Commertas, insan na grúpi. Agus seo Curthas de Críoitnithe go Slachlóir eci an tríú ceann aniu ó cic na sire. Agus Longford. Agus Bran. Farrell. Argela galore na jig Ian chance no Barrick chance in the horch the flood. But she had a big crin o kicking the sierra off corner cool. Conde Louis and then you Bruceus Xard Vrewer kick him up. Cooney Louth Páirc Gazima Burns and Nechigamoyaki Spórt is the Louth Páirc and Anya Breen Giri and Spórt on see. Agus Conde Louth Jack Freed, roar to Emery, Brew Freed, and Ruher Janto Louth Páirc passes Jad Jesh when you score, Chuntu and Kidog are east. And flood, agus Chuck Mujarach to east, bunt hash to tug up.
Ganar is fáil deanta an sin agus í mar burn ag brú fríd contar Tighearnach ama agus an Louth sin ag teacht ó burn agus an pás tugaíos death ríist ach gan iirecht churtha mú ach buntáistí ríist agus flood ag teacht amá agus de réir chéile agus iad ag glanstan le scór na mar seo ghlacu agus an chlár scór a chuneal ag tiontú be Conall Louth bras ásta leis flood agus a ríist na níor seo críitnithe Céir ceanú chuic na séar a fáte aici agus don chéadúir osclaíonn Conall Louth barna de fuintear idir riad híon agus Longford kick amá ó cúnaí a ríist agus i ggéirí ar talabí an obair a dhéanú deanta go maiid aici siúd ban nach bhfuil ní mil deag díos agus an táil le Longford Shelif Conall agus fáte Gallagher pás ínta agus pás is teahan sin go McCormack agus sin ibrí amá le dro victory a ríist victory agus í sontasach in san céad leachan seo amá go Burke Crí brúas tea an pás chutha mú a ríist agus Eois sin don lú le teacht amá leis agus anna chosna steanta agus buntáiste lá agus well Angela Gallagher a chur stop le chuirsaí an seo agus na himróí éigeinte faduide an ciniú an sin Gallagher agus í a caint leis na himróí agus a gurí an ciniú sin a bhíú agus Katie Crawford ag tógáil céiste a faduide an ciniú sin ach buntáiste agus an ciniú gáil le Conall Louth agus bríon ag teach a hÉireann a bhaint go leor spáis inis Stíonn san leathala na sfeidir le Conall Louth éhhaga go gasta Beirt Stíonn san lína lean tosaí na sfeidir lean bríon brúas tea sin deanta aici inis pásínta churthas deachanis flood a ggéirí éalú Martha Russell pásínta tugad agus churthas deach burn agus an cúil fáte agus amsí éigi mar burn ní ag tiontú ballháin is heile agus sin críitnithe go slachhar aici Pásínta churthas tea ag brín Russell a bhíán agus ambal é a bhaint agus ag teacht fríd bhí mar burn agus sin neadaithe go slachhar aici is teach ag gneanga agus Conall Louth bras ásta le sin Russell ag deanna go fíormhaith an tiontú mahas agus an rúthar deanta ó burn agus sin an tarmh aici agus go dtír Longford inis i ggurí freagra a thuirt pás mí crin ó hagan is tea agus an Louth ag teacht amach a ríis leis Seoda Matthews agus takeíocht don ó Nolan Kerry Nolan a ggéirí duine amsú an tosaí ar thaí agus an duine sin na oife Halligan Géad flood a ggéirí rud amsú á pás Thar a bheith Cluiche ar an cetág duine eile dí an duine sin a Russell agus críitnithe aici thar an trasnán tréimhse corpra agus orga hanis ag Conall Louth iad a híana amsú tíomhtí a couple of bombate an seo agus bogann si sin iad sé fuinte an tosaí mar sinnde an pás churthas deachan sin ó flood agus Russell a ríist atá an leis an iirecht a chríochnú pás Thar a bheith Cluiche ó Nolan is deachan ná áhas aici agus Russell ínta buíochas an deis agus gcóirtú idir an dálinn an seo Longford a bheith bras ásta so is seo fuisiú dóibh a híana chuig ag Conall Louth an seo fuinte ag Longford agus scórdí orthú agus na himróí ag ghlacu deis inis isce ail ar board in san teas dámanta am sure galanta me tá tú an trá agus ag deanna bolg le gréine ach tá tú ar a Páirc agus ag immert ag lethe Leathcheannais ní bhíonn tú omlan buíochas cúig chéim is fiche nó sé chéim is fiche a bhíán ar an char agus mé ag teachtaiste go Cluiche aniu mé faidir inné imróí rih cluthe Leathcheannais a barca crocaí agus málaí ír in ús deach go rih an cluthe i ggéirí teacht an chorpa íslú agus na himróí an seo aniu géir rud céanna leanú le hiisce sa go leor náhfuil sos hiisce tugus deach in san cluthe ag liganis de himróí fuarú agus
Beidir go méid cíalhar ag cumann na scéal agus cumann Peil na man bheith goncar sin agus cníalathe mar atá deanta go mbeidh ag Longford teacht amach as an brú a bhí ag teacht ó chundé Louth simú an mééis abalta lans na ra leis an ard Teannas agus ard bhrú na linne chluthe ar fad victory rééis victory ag nascú cuasa go fíormháil pass agus aspa hÁireann tugadh sin agus í mar Murray an lína lán chúil agus cumaníthe agrithe ar chundé Louth de réir chéile agus iad ag teacht amach Eois hand Sra fás agus í géirí ar burn Gollaigh na cosa chun sin a feiceú suas ach an scéalaigh burn agus í Cluiche ag fríd go fáil eici ag léimnú chun an cin sin a chuineal pás churthes deach Craobh agus Alva Brady in sin sa corneal agus Longford Géirí scór eile amsú Hamilton fuair siad scór in san cluiche seo agus ríiste eile ancan bhrú ag teacht ó chundé Louth ag gahanna le rud agus Kenny Crawford chu lámh le sin go míid letha i dtír Angela Gallagher agus Louth sásta go arás go halagan na lár na Páirce tús a chuir le Cluiche tan tosaí a ríist agus ríiste eile ancan Louth ag teacht Gana chosans deanta an sin a gífó Brand an lámh a churas teach agus talabí Smáile hí teacht an tosaí agus pás churthes deach bhfuil si crin galóir níl agus sin sin má tharatíomh líne ag géirí Camille Burke amsú tíon sin agus Beidir an rud card deanta aici ó hiú an léithreáid dúsaid agus a bhogú is teach caihí pás a bheith níos crinne mar sin agus í géirí Camille Burke amsú in san lína lean tosaí kick amach tugad go gasta in sin ag glam fégan agus ríist níl íon stop le chundé Louth ag Cluiche tan tosaí a ríist Ínta iad ag teacht chun tosaí ó lár na Páirce pás chluiste tugad go Nolan ag scill leis an cin seo ach sin mar thugus ar fóraí agus is léir go bhfuil Nolan inis go go mbeidh agus a buint soltas agus í teachtas teach níos mó in san cluiche í mar ó Brian faoi bhrú captain na Frinne de Longford agus Hagan a ríist Louise Byrne i dean anna iirecht an G Halbún sin mór an tosaí inis agus iad ag teacht churthes deach agus deanta go mbeidh Crawford an sin a bhaint ach sin anna iirecht ó háint an G Halbún dhéanamh Lohan lehííon I géirí brú fríd anna chosan seanta sin ó chundé Louth hen stop a chuir leithí Camille Burke agus í géirí háthailte amach an seo mága Crawford agus achan daine ó chundé Louth na cahanna céige a bhaint acu Dud bhain iad a bhaint ach an sin an léithreáid a thuirtear hiúil go ró iras Domhnaigh mééis siad sásta flúda agus gan airad suncan sin a le dogan a teacht fríd agus Beidir Angela Gallagher a gollaigh an leabhar an seo don chéadúr dráthíocht ar fad ó victory sin díreachas teach agus an léithreáid tugaí arás go ró iras an sin agus cin mála teachtas teach agus simú go leabhar an cinniú a bhés deanta an seo ag Angela Gallagher agus rud na chfuil Brian fearr le géirí na carta buí agus bheith gan duine leis chfuil carta dú agus sin atá agus ceann buí bronta an sin imríad victory agus í mála teachtas teach mar sin de Longford síntse go 4 ar fé deim momaite agus buile dóibh agus an teas mar atá Kevin Larkin simú go leor go dé Giannis chundé Louth inis agus duine breise acu a mé siad sásta duine sin a scíú chun tosaí nó iad a chuineal ar hiúil agus ar chúil fáilte ráiste gaine brín a lár na Páirce brín churthes drá burn agus dí hafu go mbeidh
agus Spórt eile the Longford and Jog sin con Master Strom agus Talabí Sílam agus ní mai sin eáil cúnaí géirí cór léas air leis teag go toban an sin go gasta agus dóithe an glúan Louth Bashir an sin ní mai sin eáil gus nílas go an bhuair sin in san chlágan Tá siú ráthú ar a talú an sin agus cumar hí go si Master Fríthar ban nach bhfuil ní mlíana déag dí se hanagus teag máil an áit Leanne Keegan agus a bhí si deanna go maion san cluthe ahrú deanta ag chundaí Longford de réir chéile an seo ever fiche 3 Ciara Mulligan agus í teachtas te ar a Páirc an seo agus Brian Farrell Gary Arthur Yanu so the gent is chat think the Shumra festis agus ever do ag Ella O'Reilly ag teacht an Páirc Ciara Mulligan an sin Ella O'Reilly number 23 for 12 on the Longford team agus Talabí well has she and a he and Shaw agus ag fáil takeíocht chun seaasú an seo Cosm go mééis able to go right Hína cuaige chundé Louis an chúil sin agus cúil ionta a fuair Emer Byrne in san céile a bháin chundé Louis chun tosaí ar a chláir scór an seo agus in é sin ceann eile a bhí for Russell Príomh scóirlaí tácú na céad flood agus í Har a bheith crin ó kicking na sire sin is in chundé Louis agus iad ag teacht aine brín an learna Páirc Curthas teagaí for Russell a ríist Russell ag brúhan tosaí iad a Curthas te heici agus an cin seo go agus ar fóríad Russell Har a bheith conta te agus gasta agus í teacht an tosaí per an nó sin ar fóríad ag chundé Louis in san céile Jackar galore nig cúnaí inis seo churma duine breise Talabí a ráiste óna inis in ggóú sin churthamach an seo go dogan fríomhrú agus blúíonnta teachtas te agus buntáiste ag Longford agus sin go leam salí a fuair an teagil Tighearnach leis an léithráid sin ag Mulligan a hanagus chun vinse Crawford stop crutha leithí agus duine breise an úsáid chundé Louis siar a scór an lína lean chúl mar sin de níl réir bí ag Longford ach go géirí é brúas te Crawford sí gurí takeíocht a gurí duine aid tá sí gá leithí híon ní sé sealamh inis agus in sealamh arás go Mulligan a learna Páirc an takeíocht a teacht ó lína lean chúl an Grace Kenny agus Gallagher takeí máta Lohan gan scór bí go dtí seo in san gluthe nar bhrá leithí agus Longford de joca leithí ceann amsú ceann daí orthú agus 10 second nó sin na galar a chlog an seo Eois sealamh caiilte agus a ríiste eile chundé Louis an uachtar agus údaras ionta acu in san lína lean chúl agus iad a géirí créicnú les nás mas féidir lof in san céile Emer Byrne ag brú fríd an Tráchtaire chun tosaí deanta aici agus in éis an pás tucaí flood ag brú fríd an lear i ggurí golar an kickoff agus an ddíthú agus second Tighearnach an sin ach í scíú leis an cion seo agus sin Curthas te agus an iarach ó céad flood í ag chontú ag caiithú an iarach sin Har a gúlainn agus sin críicnithe agus slachtar aici Har an trasná agus an scór an sin an deis caiilte ar fé píoach fáilte ráis aici agus í ag seolú an cion sin is te agus Har an trasná agus an scór an sin ó céad flood agus rééis teile na caihan ar fad well Brian Farrell híos ar a tíomhlína rá gur sungsta grim a bhíon chundé Louis ag teacht a rééis teile le luas ó learna Páirc pásínta a drá Russell Nolan an bheirt acu go mór chun tosaí in san céile sealamh go fáil acu neis Nolan ag brú fríd Nolan ag tuairt faoin iarach seo ceann máil ag teachtas te heici ach an sin seo
An sin má ar fóréach tá buntáistí go fáil aici. Agus tugaí sin má fáinne agus flodig teach má tá deanú a chórthas faoin íireach do ríist. Hína sé mar sin de é chun dé luí fuinse ag Longford fecha muid ríist an seo. Nolan agus an contar se bhna léhé agus í brú fríd san mála teachtas te gan áras agus tuair sé dé seile de céad flod. Cuig fuinse fáte aici san omlan in san céad lechan seo. Ceiricin ó cheicean na sire agus tá ag deanú an torú céarna a bheith an aniu. Flood mar sin de Seolta is te stíl galanta crin agus sin chutha hár an trasna an ríist aici. Agus an stíl agus an chuacht aici. Chus céim is te heige agus crína heige sláchtúir. Agus cúnaí gréine go fada leis go lár na Páirce. Agus dé sé ríist ag chun dé luí. Scór eile a chrúthú agus iad go mór an uachtar an seo in san céad le. Ganna ceann scór fáilte ag an Longford. Agus caithí Camille Páirc agus a lehéiste clú de luhan a bhhaid ní smó dhéanamh in san darna leam mar teiste an freigra ar bíomh é acu in san cluiche seo. Agus chun dé luí agus na cosa leofa is teigh na seomar féistis ag leahama iad san a bheith brasáasta leis an céad le. Tá Cluain agus Cluain fáilte acu inis in san céad le. Agus cuma na maithisa orthú agus cuma fíor láidir orthú in néadan an Longford. Fuinte fáilte acu sin tá sé duine gan a ríist eile ar fiáh cearan na cúig bhaimite a ríist in san darna leán carta buí sin tóga ag Maríad Victory. Mar sin de golóir Leathcheannais acu in san darna leán an scóil leahama an seo ó Páirc hÉireann níofa an seo a Cluiche an Longford fuinse agus chundí lu cúil agus sé fuinse a fáilte acu sin bimidir rais leis an darna le in éhreisiú. Inis ar an ansaí Hello Riley agus Riley pass Cluiche tras an seo go Gallagher scíú seo is deala hí agus thar an trasna an Louth agus é lóhan a scíú lóhan a giri seo chréichnú. Seolta is te heige dearú agus scóra dáin sin ó Seán a giri éalú Martha Russell passing de tugad agus chuthas te heag burn agus an cúil fáilte agus amsí éigi mar burn. Amsí á pass har a bheith Cluiche ar an cetág daine eile dí an daine sin a Russell agus críte héanaí thar an trasna an tréimh se corpra agus ó haú agus second Tighearnach an sin a scíú leis an cion seo agus sin chuthas te agus an íireach ó céad fládí ag chontú caiithú an íireach sin thar a
an de sin cum ite agrithe agus Louth ínta ag chundaí Louis agus iad teach tríd agus well Eois an carta buisin a thugam maríad victory go máil in San Darna Lea agus bé siad gan a rísteile fé couple momentin in San Darna Lea ó hiú imróí ar a fáte golóir le Janú acu agus iad géirí cumíd Páirc agus clúd a lochan a chugáil in San Lína Land tosí te scóna í go lu acu inis ag tús an Darna Leatha má tá siad chun bailach a dhéanamh a ráist in san cluiche seo an cluiche canis an spricatón dan dá hÉireann agus sin an déis agus an dúisetón ag dearú an léon seo aniu ag Cluiche Angela Gallagher i lár na Páirce agus muid seolta in san Darna Leatha an seo agus sungus sa grim sin Anna dogan ag teacht pás tug amach anis de Hagan agus Seána ag gríd haciíocht a chóirt agus rísteile talabí ag brú frídún lína an chúl go rísteile an pás sin agus a go dearú an táil leahí go deithigh sin is deithigh láha agus Ciara Mulligan ag go dearú Katie Crawford ag Rothlú Hart agus a géirí éalú an sin ó Sinead McLaughlin a go rísteile an cosint agus an obair a deanta ag chundaí Louis le feiceáil a ríist ag tús an Darna Lea Spásnis agus talabí Sóisir ar a tíbhile den Páirc Nus a gom céite a lanúint me go ríist mar a bhí in san céad lea golóir spás tugadtí agus í teacht an tosaí Gorty hen sin agus í in pás sin a thuirt trasna na Páirce ní dóilm an commentar hí go mé sé abalta lans na rá golú an Beidir Carrastí Béisiid tá mé deanú a géirí stop a chur agus deis cóirléas a chur agus a thuirt de funmí an Hagan agus Seána géirí lans na rá an réiteóir a gligans de chuirsaí agus bheith de cíal stop a chur fé bombate agus ligans den cóirléas teachtar a Páirc Lóhan pás tug amach go Mulligan Lóhan teacht fríd a ríist aníar ag deanta aici géar a seandig seaasú in airde Longford agus Ciara Mulligan a géirí go an teacht a cluthú an sin Barria ghlacha agus idir an dálan talabí a ráist ar a bhainaí agus ag siúil trasna na Páirce inis Sealamh chundaí Louis agus í Halligan a lár na Páirce scílann sin an chun scopaí tógaíonn sin go Louise Byrne agus Louise agus sin cailse aici a glanta suas agus Éimear Byrne agus Byrne a fuair a cúil in san céad lea agus gcóirtú agus buile tógaíonn sin aici Byrne an contar sin agus an takeíocht de teacht an tosaí hÉireann agus Éimear Byrne mútear scala seachtain is fiche díist golóir taithí aici agus trasna na feirne seo do chundaí Louis agus ar náid cadhhaid acu chríomh eile hÉireann buinte acu ag leibhil Sóisir agus iad géirí chur leis an cuairíocht agus bliain dá créidte don chundaí am líana idir minar faoi fiche na sintir Peil na mBan nar a gáil sa tróceart agus duine acu siúd golóir deanta aici tharnam líonta na céad flood seoltas de aici well le réon sin sena chur na gíthe an seo sinna go amach agus a mú ach rud a bhain ar an sin céad flood gurí cool na hangaí hamsú an sin Curní seolta má go lár na Páirce agus na láha an sin Gífa O'Brien a ligan síos a Gífa Halligan brasáasta leis a gurí sena bhaile ráist ó Nolan sena go mbeidh ag brúthain tosaí seolta inis agus sin curthas de ag Gífa Russell an Darnachan curtha ar fóraí agus idir an dálan maríad victory ar ráist an Páirce agus sin na gimmert go mbeidh hin san céad lea agus fuinse agus duine ag teacht an tosaí a ríhanama lua agus í tíre a seathar an leithóid in teacht a ráist ón wach sa paci agus fáte a ráist aici an teag leahí sprágu a thuirt agus gríosú a thuirt inis donna Longford
agus Craobh well Aoife Halligan is tí agus towards Bull Boston Red Orange sin Níl sugam Maríad victory Brú Fríd an seo Lámh curtha leithí go míid letha an sin ach nó ní hé Aoife Halligan ag teasú an airde Ardwallú G sinna anú Give flood a Giri Lawa chur leis ag teanta go maion sin ag Ciamh McCormack an sin a winch Takeíocht Donald Grace Kenny scored Longford Luanisht in San Darnagh and he has Jahe Gavarnish in at the Foscal Jed Conde Louis Janta Gamoy Chaktamah agus é Curtis Jahe draw Lohan agus Lohan Giri and Corp usage true heart are he agus can he in rod a gold did agus the Conde Louis at Conde Longford Gumaleshko Nelson Lena Land Tossi he had Gan galore he was scoring a bit Sinead McLaughlin Sasta Gunnar Chúl leis Actual Everett Aoife Halligan Dinneach go siúd Emer Murray inis agus inis an Lan Cooley brúchan táistí dhéilis hand agus Richard Barth Jana Gamoy an Shellavile Rash go fáil Shellavaki Ríiste ínta Janta Hig Burn a Brú Fríd Burn a Giri Shaw Churistia Idro Nolan ag teachtamá leis agus Kit Flood on chun taco leithí agus sinna churtha an trasna an scoring sin ó Kit Flood Burn agus Nolan ag teanú an damasté ag brúchan thosaí ach Flood a bhí anarí agus ag luú hart agus sin a chréicnú an Kit ága ríist Flood agus anna cluthe go dtí seo insan cluthe Leathcheannais seo an Lú ag brúd suas níis an kick him up agus Tionachar agus Terraville sin Shellah buinte acu Trasna agus Halligan inis agus íon acre de spáis le hí gan abal de Shellah am siú agus inis Crawford an pass curtha is Jahan draw clúda Lohan Janta go fearhhaith an sin a winch a caiisi chuna far ail ar éiles hand Janta go maiaki agus takeíocht don Arashlig Lohan an Jake Run shot dam shoe and Shaw Gallagher agus Rich Anna Hostin sin Kerry Nolan Sheer and Shin and Lena Lan Kulseki agus lower Lum Foduden Rata Ebre agus Achliach to Conde Louis Kerry Nolan Sheer and Shin and Kudjula Lena Lan Kulseki Larry and Shin and Chomatish Ataku Inish agus Digger Shanachu and Chimahans and Cleha and Skello Lucy White Jantaki he and her father Inish agus he Brúchan Tossi Flood ag taco leithí Flood ó Daithir Meder agus Tíomh Muid an Stua ach sin is Jahe Glawa Aoife Cooney ó Conglish agus Aoife Vrú an sin an tau leithí Sinam chad sí an hata ach win sí an Kicksir an sin Teachtam á agus faoi Vrú an sin agus well Jacker Fáil gael an sin buntáiste agus an cinniú fáilte agus har bheith contaite tras an na chúla ríist ó Longford Talabí habal a sin a winch agus ríiste an lábhas teachan sin na buintear Ashtig McCormack an Gramú agus níocht is teach an tachlail Janta go fearhhaid chun de luhéirí an ama agus Lohan agus Craobh an sin agus curtha a mú agus thar an tíomhlína Conde Louis Jana go fearhhaid hí ó lábhas teach G Halwú agus íocht is teach an Gramú go tlatha agus léirú é an dóid an Shellah a wintear ast in san Gramú a bell na man an dóid teisi le tuairt faoi Halligan inis brúchan tosaí agus Conde Louis cuman na maithis a orthú iad ar a chompar in san cléthe seo Nolan Nascúil in the céile sásta go arás go Halligan Gary Burna am siústíon sin Burn Artinier ach buinte ráiste Conde Louis agus ag Brú Fríd agus níocht seolta istea agus Craobh agus Slátmhór Iggy for Russell an léithráid ard is teachan sin an drá Emer Burn na lábhfuil éis ach Russell abal don na Craobh agus an léithráid riste ficu suas agus sinna críochnú thar an trasna agus an scór an sin bhuaithí siúd
Shelferish. Alarna Parker. Kitty Crawford. Grace Kenny in Chachton Tossi. It's going to Louis in Ish, the Tráchtaire, Trasnan, Daiher Kuig. Elish Duggan. I can't go fear why include Lohan Lehi Hien. Because Lohan, because he, like Janu Shock Nihil and Shaw, on Longford, a Haren Chirash, in St. Clehe. Hien and Ian, Conde Louis, yeah, Funche Longford. Can score to make Janu. On Jahu Momach number Shinde in St. Kelia. Because he had gone galore, Hugh, Jeshna Hamai, Lohan, and Gubber got trained, good Lou, and Shin Hunro the crew. Agus na Cluganí a Gliamach an seo a Cluiche ar an Domhnaigh seo. Agus ar nói an cluiche Leathcheannais seala ag teach beo thugamh ar Spórt Tighearnach ar YouTube. Slíga agus chun daí intrama ag tuairt ar a chéile. Agus muid dúil leis an cun sin fásta agus deis agah sinna acail an seo ar YouTube Spórt Tighearnach sinna tuiseach ar a cehara clog. Agus ar dálinn. Conde Louis Giri Shaw Aka got conscribe agus fihe bommache an Shinianu Kevin Larkin a ves brasas de Lishan Doi a temporary seconds in a torch for Shaw Camille Lam Edder and Darlin Harvey Grim de Gra on a kick in a Sierra Shaw short this jaw because an ear from your Culaton Shai Curtis Jack Drona Carnaga because well and Rachel agus Angela Gallagher ra Grufal Steve got us the Lord's list and we're cool and shaw Shin Schultes ja lav lesh and shin because it can be Janu go check ra Grufal Jantin Shinner and cool by it because well Kitty Crawford again beat Winshi and Shin Glan and Tinyer agus Gru Shin Curtis Jahag and Leantan Gojlaha Eki a Cora Father Edern Rachel agus well Jiran Shin Group Crawford is the Inson Carno agus Naomh Shin Caddy agus Nakwil on Cool Shin agus Culfidi Longford Gajira well to me January Group Crawford is the Inson Carno Vug now Burkus to here another card Jantaki agus Shin Curhas Ja agus Ganaris is the Shin Yadi has Ja Inson Carno Gushin Avishi. Well, it can be good to have she is chat. It's a Kitty Crawford. Ach, no more or an inch for the shin. Because Kajira cool, no go to the year Longford on Jesher be a hodge dive. Crawford is to him. And Rod Cart Janta Aki, is the intended trench for the Hunya. Because this motion left a guy like the Longford Nisht. Ensign Darnell. On the hit Red attack is Chahaku, Dinyaku shoot. Now Adele Sheehy. Agus Brand Fire Giri Sprago Hodge own Vincha Masfager. Because Adele Sheehy attacked this jump. Galarna Parka, Kahuganzi Iver Troha and Adge, Aoife O'Brien. Takia, Gifedjail own Vincha, Harvey Tawakta, or Leshna Kanilaham Marata. Agus in chas Then Shahan differ agus Cosa Ur attack this chat Sheehy agus Golas chat Jira Hinson Lina Land Tossi Can Gasta Gage Tuggy and Glam Fagan Nero Morna Janawaki Hinson Clehegaji Shaw Janta Gamoy Conde Louis and Ebru Ma Frisna Lawa Agus Shoda Matthews a Curragol Yard Splash Gospel Suris Rimpy some passion Nigga Jira Galore and you Breen Captain the Fernia, Inta Henson Kelia, Kuan Galore, Gajisha, and Darnalia, Halligan reached Brufridge, and Ruher Janta, the attack up the Horch, Breen, Giri Rodebru, oh, Schultes Ja, and pass Curhas Ja, Cheer has Jahaglaw, Nolan, Chuntuma, Higburn, agus in ear, Shin, agus Blockeye Janta Air. Shinama Funya, Daihead Kuig, now Coimst in Sky, Lehroj Gantas, Jahanjaw, a draw carry Nolan, Giri Chuntuma has. Agus burn agus blockade jant there in Eois ag teach this jat. Agus Shinam Gur McCormack of Vienna Gajera. Agus Gajera ag Kid Flood.
Shotgun fáte aici agus an daithir cúig buntáiste na gíthe leithí dro teaghfuil leis ach go fáil teinte sin a dro aine brín deanta go maithan éalú a has pás inta cléiste go imar burn ach an coslas deanta ag Longford an sin a thugáil ag teachta má leis Kenny faoi bhrú ag takeíocht don agus seánna hagan sásta God siar agus é thuirteráiste Kenny faoi bhrú a lárna Páirc deanta go maiith acu agus victory a ríist brúchan tosaí trá fásta go dearú brontarás ar chundí Louis agus Kerry Nolan agus pás ínta leis an cos curthas deach Berchestíon sin don Longford duine acu na Emer O'Brien an captain Alva Brady Nína lean chúil le taú leithí agus inis Longford a géirí agus séisiir nó sin tras na lárna Páirc acu agus rinne sin gol fada leis tíar a fanan sin tíbhastí den farcamachar agus ruúthar ionta deanta ag lohan a ríist brúchan tosaí leithí híon lohan leis an íarach seo míá leithí hagann siad an chúile í trid fan na honne ríist fáilte ráis deci nó lohan leis an íarach seo curthas deach agus ag dear Har trasna nig clúda lohan agus caiithí tú ar mólú tiltte aici í híon a thugann déis hana siad an cúile í híon a thrid go féchhar tháinig eile ráist agus sinna chothailte má agus clúda lohan a ríist a chrígní an íar sin thar an trasna. Siúda má fiús na gimach láthar cuasaí agus Zara Sweeney caithú gansaí ifar a thach déag ag teachtas deach agus ríist Gallagher ag teachtal lárna Páirc a caiilte aici cosint ionta deanta ag chundí Louis a ríthan ama aniu agus iad ag teanú sin agus ag seaasú an áirte gúil an tócaí an sin ag imar burn agus an réiteo rá an bheirt go golas teachan sin sílam burn ag reachtal is teachan sin an pás tócaí is teach aici na súil a sílam an sin ag cíomh McCormack agus sílam buntáiste an seo le chundí Louis burn an sin a reachtal is teach aige cíomh McCormack agus hí fáscail sé ó hiíomh an corpa golas teach aige agus ag reachtal is teach hímar burn Har a bheith santa sa ó hiíomh cuasaí gan áras an sin burn a golas teach aige agus láidir a bhí McCormack ag teachtas deach go míid leatha ar híonn sin agus Gallagher tuairt amadí í híon a hacrú a ríist agus Lord leis na himróí agus le cíomh an Cormac fuú den teagháil sin Angela Gallagher a go ché go bhíán agus seo chaithú an airde in sin aice a ríist sílam gur ceart kick sír a bheith gímar burn sin ag zí teach frí idir an dálan Kerry Nolan an spás a gascail suas rimpaí agus pásínta tuchas teach agus angur sin ag rathlú hart an sin ag flood agus flood ag rathlú hart an sin siimplí furas éisce agus thar an trasna ag céad flood ach an Birch brú fríd lárna Páirc Nolan burner fáil fan a hunne ag flood ag teachta má agus ag rathlú hart an sin scór galta bhuaí má go lárna Páirc a rééis agus Halligan go mór le bhaim a ríthan cléthe seo ar fad ínta lárna Páirc agus burn caite má a rééis go Nolan a ag fannacht an sin an achas spáis leithí hían ábhfuil a sin a chréicnú in éidí brúchan tosaí agus an seileh fáil aráist bheith sí hían brasástaí hían air ar chláir scór an seo aniu fá go leithí hían ar a íonar agus sin siimplí go leir nar timreoir mar sin fáca an luigh teacht a ríis Louise Byrne ag brú fríd nes Byrne fan cool Byrne churthas teach agus dear ímar Byrne agus ní teabhal a teagháil anna mar ceart leis agus té sé má na é fan daithe a cuaig nó kick sír teach a bheith son agus fáil deanta a ríist agus Louise Byrne rud a bhhainir in sin aici go dearú an sin ímar Byrne abalta Shell of Isle, I can Jerry Tichin Chi, agus an teagháil a teachtas teach ar híonn sin agus sin sin má
tucha sin ráis fanne buntáiste agus céad flood ag siúlasteach an cin sin a ghlaachú. Ach Louise Byrne hóna hemidí agus rud a bhhainnar in sin aici. Simú ná bhfuil siad ag stopú agus a géalú an teár a thorabí Conall seolta agus críbnithe ag céad flood thar an trasnán. Nígan de scórna fáte aici aniu agus ní aontaach mar lean thosa. Agus be sí sásta leis an dóid tá sig 5 minútí ar imman le carnaga. Bommate dhéag le gáil ar a chlog anseo a Cluiche. Cool agus deachon déag fáte ag Conall Louis. Tríchan de scórna ag an Longford. Mar sin imroi ó chundaí aontrama agus slíga agus iad insna seom na féiste seo bhí leachama anseo. Agus well fuair siad blasú de Conall Louis in san céad leat cibé hÉireann a thugus an tosaí ón darna cléthe anseo. Be go Lord Leathcheannais acu mar tá Conall Louis ag go go fíormhaith anseo aniu. Seoltas deag flood agus í más agus ag tóis cúg na gíhéin sin ag sin amach ar fóraí. Ahan úr agus sé seaí tá sí sásta tuairt faoi agus úl bhíon aici donna cúlia a hÉireann agus stílar dói aici. Longford agus a géirí Ludan seach taile machas an cléthe seo agus scóra amsú agus críochnú le rudan seacht agus malú agus fragred a rudan seacht a hóid sin san darna leat scóra bhhain fuair siad. Ar malú tilse donna lehéid de clúd a lohan. Leis an trid agus níir a chuir síos Keefer McCormack. Brufries deanta go maiid Berchistí timpeall ar hí lohan. A réistéil a gáil hí hían agus a géirí gá hon tosaí ar hand agus sin ro aras agus an pás tucí arás Dunlú Halligan Fear Lodger Alarna Parka Maratimer Byrne Comforter ag sadar hon tosaí Skillar dóiaki Chagwalínta le flood a angar sin ó flood le lava wine Shelf Connie agus ag chontú agus sin scór den gradas ardia ó céad flood Shelf Connie and lava wine den léithóid ag rochlú hartan sin le takeíocht na gíthe ráras tá céad flood a go rísteile ard skillar fad ón lean tosach an sin. Scór galanta ag zíag rochlú agus well tá bheice sin óna lehéid de Jimmer Clifford bheithe rá gur imróir na linne tá an agus tá gungur céad flood rá well tá ahanad aici agus tá muid an sin aici an seo aniu agus í teasmuint na skillne ar dói agus ar fada tá aici an seo. Conall Louis agus iad géirí pic suas a réist an sos isce a thug na himróí hin sin. Cúnaí a gáil a réist ard leist in sanéir. Sin Connie is tea. Louise Byrne deanna go maiid géirí sin a Conall tíbastí den Páirc. Ach í fáil an cinniú an sin ón réiteoir agus Gallagher agus sunk sa grim a bhí anna go dearú agus caithú ghlacú le sin agus íon tú le sin Nolan go gasú go Halligan deanta go maiid agus rud a bhhainar an sin ag Halligan brú fríd an lár pás a thuirt de Byrne deis fan cool agus an coolmaidir deanna go maiid cúnaí teachtamá agus saoilíonnta deanta ridirí hían an sin agus talabí an stop a chur leis an íireacht an sin. Agus Byrne gártaithe ríist in san íireacht an sin. Ní brúfríd an culbair ag teacht amach an sin agus sin buile aonanta láid a tógaí an sin ag talabí agus í golasteach fan a thainní híana agus cúnaí teach le chéile an sin agus well chun fíor láid ar tógaí aici an sin agus
Bhíonn tabhair leithí mas féidir leithí Iarraí agus Golarái agus tá sé híon sinnte ar a talú gurí híon thógáil ar isteach an bheirt acu teach le chéile anseo Coolbaire agus Lán Curlí agus Thara bheith láidir agus ní fes an bhuairse sin is deithe go chlágan níor bhhailad go mé imrú gcórtaithe tá sí ag bogadún sin de réir a chéile agus abalta í híon a bhágu agus bhfuil bhí a rám mas féidir le talabí Golarái ardháilú tiltte arthaí deanta chun dé luú anseo bhar a seachté go gimachtamach ar chuirsaí anseo sin Holly Lam Sally agus í hanagus te go máil agus Anna Cluiche aici agus Jeis ag Cavan Larkin Jeis a thuirt déimrúí ón vinse teachtas te agus tunachar a imimetar chuirsaí ar náid iad ar fad a gimartinis fa hunne gansaí in san Cluiche Canis idir an dálinn talabí a ráist ar a bhainaí a ríist ardbhálú tiltte in é buile mar sin a thógáil agus well céad Flood an Clondearna a thóg sí ní bhuair sí teagháil mar ceart leis an léithróid i ggéirí sin a cinú an iarraí seo a go rééis teala ní sí sásta leis agus níor cóir go méh dro teagháil a ríos leis ar an talú agus well Cluiche ar dóid imirtha aici in san Cluiche ar fad agus caiitú leigint le rudaí mar sin an amana Shellah ag Crawford chun dé luí ar ríist anc obair teis le chuir teatha gurí ddíthallú dhéanamh í fa Halligan nar stop ó lárna Páirc a ríthe ama agus sin í McLaughlin fáilte ráist acu is iad a gurí breisiú ríist í fa Russell is teag an Nolan Louth dá creiste acu ag Brufríd agus éiles hán sásta golas te in san ansaí a ríist Nolan takeíocht an ó Russell leithí híon Russell agus seo crítaithe agus aha duine a gurí feiles ceathar inis agus animach ar chláir scór anseo in san Cluiche Russell an iarraí sin 3 fointe fáilte aici in san omna anseo inniu agus é bra fáscail sin inis tá chun dé luí ag teach Fríd ahrú eile deanta agus Emma Bradley ag teachtas te in áid fun mí talabí agus bhil caiimé rá a bhean seo ní go bhhaim go mór orm couple of bulle ínta láidir tóca aici gcóirtú nó gá agus chun ínta láidir ag dearú an sin glantíí a rá agus fan mBan óg cos leithí ardbháilú tiltte aici in é teach den Páirc Longford agus iad ar an sí a ríist gur scór eile amsú le chur leis an trí chinata fáilte acu in san Cluiche bontáiste leo agus lohan a ríist agus lohan nar stop ar ríchan darna le agus in san Cluiche seo ar fad an réiteoir teachtar ráiste bontáiste thuidtáibh agus bhfuil Larkin agus Longfort isteachta chundaí luí I gurí imrúí eile is te ar a Páirc an am a thuidtáibh chur te a drán lína Lán tosaí agus Camille Lam agus I gurí scíú leis trasna tá lochan ar fáid nóna gurí rud a ibrú Mulligan dí haúíonnta sin léite go fíormhaith ar ríist agus an leo an sin ag McLaughlin ar an Cluiche agus in éis Louth dámata ag teach Fríd agus Kerry Nolan a ríist Nolan a han árlacht den Páirc seo clúdaí aici churthas teachan sin agus Ciara Woods a han agus te cau gansaí ar fiche híon I gurí go bhhain ar na réanúirí ar náid pás ínta jazz tíomh muid an costamú sé deach a ríist Iad te bearst agus sin teanta go mhaith sin churthas te pás ínta churthas te ach te teach amach a ríist bearst agus í an tosaí hí mé gan réiteoir ag tóid an chiniu na Camille Burke a géirí críicna le scór í híon Mark Léon a te jabhlíon is fiche díis agus sin drothíireachtar fad agus sin curtha mú
Fégan agus í géirí a bhhaid barreacht bhuiilis hand a candig tridirás fan honne. Janta go maiaci agus í faoi bhrú an sin a bhainte ráist. Ní bhí sé buíoch don chúlbaire as í chur faoi bhrú mar sin. Í for Russell. Janta go maian sealah conne. Chundí Louis inis. Giri seo crídnú le snás agus í chur deadrá Flood an chúlbaire cúni. Well, Flood agus í cleiste go leor giri an corpúsid Livingston léithróid teachtas teach. A fi sin léite go maiach an chúlbaire teach amach agus sin a bhaint. Giri Burkamsú janta go maiach í an tosaí inis. Barth agus Lohan ag taú léhí Lohan a giri gáhan tosaí ar hand. Hanna jana go maiach Lohan go fáil agus seilafheci. Lohan agus níor chuthas teach agus anna scóran sin. Óclúd a Lohan an darna an fáte aici. Agus well, go leor le Janu aici an seán ar a fuairsaí an léithróid. Bhí ar hí hand a bhúlú rud na cúil first. Trúirtí ceatar ar tibal ar hí. Agus bhí sé abalta sinna chu an trás ná. Anna scór. Óclúd a Lohan. An darna ceann aniu fáte aici. Agus í hían a léirí Tighearnach den Skyhan seo don Longford. Chundí Louis. Ciara Woods agus í géirí go a bhaimar na réanaí an pás agus drofás ar fad agus ní bheith sé hían go láidir bíd le hirirtí mar sin. Bána a Harbheith cumasa ó híomh scórna. Agus éfachta mar chosaí can léithróid tugarráis go ráiris an sin de chundí Longford. Agus iad ag teacht fríd lár na Páirc an seo a Gluain. Céad Cluiche Leathcheannais seile le tuiseach an seo ar a ceathair clog. Íontram agus slígach i d an dálinn Camille Burke ag tiontú agus a chéicnú le scór G hían. Agus teanta go maiid agus í buint tar a bheith as an spás a teag foscail suasar le Páirc le couple bomb le gol. Iver fiche cúig mai a Duffy agus Misha Rooney ag teachtas teach iver fiche cúig agus iver fiche sé. Agus Emer Byrne a bheith í desásta leis an teaspan de seci in san Cluiche seo. Ag gimochtú cuasaí. Emer Byrne a bhí dá cleist in san Cluiche seo ar fad a fuair an cúl táhachta in san céad lea. Ban Harbheith skillwer, Harbheith loafer agus achlí. Agus í ag fáil búla bos ón drám atá bailíos teahan seo ag an teastan í hían. Agus Anya Breen an Verchaku, Harbheith maid a chundí Louis inniu. Agus gur féidir bheith dúil le Cluiche Ceannais sin éise Barca Croci an céad deir seachtaine de bhí lúnasa. Na chuna dithe a géirí go a bhaimar chuirsaí an seo. Ach seolta is tea. Ok, gol a mú an sin agus Aoife Halligan. Agus Hingla Halligan. Bhí ínta sásta leis an teaspa a thug sí an seo i Barc hÉireann Aoife an seo nniu bhí sí ar dóid a lár na Páirc de chundí Louis ar Tighearnach. Ládracht ínta achlíocht an Sky agus canasíocht ar dóid ó lár na Páirc an mútear scola. Tá mé deanna gotí buin soldas na léthe siara agus bheith díú ar an tríonail agus olmhanan inis fanne lá mór a Barca Croci. Agus ní héisisin an céad lá a bhí a chundí Louis am léana. Agus bheith dúil le Conall mí lúnasa. Ang sin ag teacht amach a réist agus an chosan sin lámh curthas teath réist ag chundí Louis. Teanta go fíormhaid agus nain gcóirtú ar ais golraí agus abalta lansan leis. Agus gcóirtú láha a tá cur is teachan sin ar Rachel Barth. Emer Murray bhfuil leachríomh buinte aici go dtí seo. Béle fecail an jig le hí an tríú ceann a bhaintim léana. Agus an óid chundí Louis chaile in fermána an rí. Agus tá ag deanú go leor fólama acu ón Cluiche Ceannais sin. Agus dóithe muín agus spirid in san chundaí a ríis am léana cumé siad híanana smuitiú go dtí Conall a thógáin i Barca Croci agus teastáin í ógáin a ríis am léana. Béle fecail KVS an arca lofa siúd inis. Ní bhfuil má hardfa le haine cúig agus an darna Cluiche Leathcheannais ag teacht beá thugah ar Spórt TG cethir. Agus an cibhlann sin méidir chundaí intrama agus slíga agus an óid go leor ráite a faoi chundaí intrama. Go riad san
go mór réna cutchinta in san Cluiche seo cuaíre den Sky acu in san na grúpaí agus in san Tráchtaire agus muid dúil leis an Cluiche sin tá seacht ar a ceathair chlog an seo idir an dálinn Lóhan go fáil a gáil leithí Lóhan go timpeall trúr nó ceathair agus a géirí seo a críicnú le scór eile cáte máhanis chun dí Louis sásta ligad to Longford shelf a bheith acu agus victory chu ha maithin sin an drá Crawford go leor spáisinis ar an tíomh den Páirc cosnas cléiste deanta i chun dí Louis agus hand ag seaú an arjun sin buntáiste ar rís do Longford tuair siad faoi iireacht tá me deanú gáasta agus Camille Burke ag teach trasna fan a honne Burke géirí críicnú ceanháin fáteachí in san dearna lea agus éir seo seolta is te agus é críicnú le scór eile hÉireann Camille Burke an darna ceann fáteachí agus I hÉireann agus Lóhan a lean leis an trid ar hÉireann in san dearna leachan seo i Cluiche ach go hÉireann chun dí Louis go mór an uachtar an seo in san Cluiche Leathcheannais seo ar fad agus tóir siad tribleid agus dúchleán de cabbé ar an na thugus tríd céad flodach a hairithe Harbheith Santasach mar lean tosach an seo aniu agus I géirí críicnú agus bhain eile ar an eile a bhaint hÉireann seoltas te in Camille Burke ar an dálinn buinte go maiací ar a talú Lóhan an le taú a thuirt leithí drá fás a bhí anna go dearú agus Cluiche ag titim ro bug as a cíile an seo a couple of bomba le gáil leor spáisinis in gáscail suas rih na himraí agus ar swinní agus pásínta tugann sin rís Kerry Nolan a chlúdaí ahan git a spáis an seo ar a Páirc aniu Halligan mar a ggéarna agus Russell Nolan a ríist ceanháin fáteachí spéite ar dóid a joca leithí críicnú le scór eile seoltamach agus sásta shelf a Conall Ciara Woods flod an isig feimnú an muothar agus timpeall lear na Páirce agus shelf Conall acu inis géirí críicnú le scór eile más féidir agus an tam a bheith teacu inis agus na himraí a chur aníireachtas te ins na caníalathe seo i Cluiche aniu an teacht go hard an seo i Cluiche a go ainiún sin ráta ibre den Sky ó chun dí Louis agus tá mé deanú inis an céad príomhreacht a bheits in Kevin Larkin na eiles maithas an Grian iscail ar bord agus túsachar leis an phróiséis teacht arás hacu hÉireann in dhéana híireachtaí seo aniu agus golas te agus olbhachanna dhéanú a fáinní an Cluiche Ceannais shelf Conall acu é bogi trasna na Páirce deanta go maiid in san gite seo armathe agus é bogi is dehannéis ach an immertin sin ó Alvar Brady teachtamá agus sin a bhaint agus mar sinnde an adag Jerry Shechen seo ag Angela Gallagher tan scríbe buinte má ag chun dí Louis iad san a bheits a gáil go Páirc a Crógaí an cearnú faoi seáil agus an héaglofa bheith dúil le lámór eile a Páirc a Crógaí Cluiche Ceannais eile dóibh siúd líana agus iad go mór an nuachtar ar fad in san Cluiche Leathcheannais agus iad san críicnú le sár scór ar fad a hÉireann ceardeag go fuair siad ar le náid a hÉireann ag chun dí Longford mí áláfa ach go fíorine chun dí Louis ar róláidir ar an lá agus tóir siad tribleid de chabbé ar in san Cluiche Ceannais mar sin de coharjas láfa ag dofa bheith ag dúil leis an lámór a Páirc a Crógaí a ríist líana agus béle fecha céhés leofa in san Cluiche Ceannais sin an Cluiche sin ag teach beáth go bhanis ar a cethir clog ar Spórt TG cethir ar YouTube ach an scór Jerry an seo an Longford sé cholín cool agus Killican jig ag chun dí Louis coharjas láfa fanna gélinn be Virginia ráist leis an darna Cluiche Leathcheannais ar Spórt TG cethir ar YouTube ag a cethir clog Inis ar an ansaí hello Riley agus Riley pass Cluiche trasna seo go Gallagher scílar a shot is Jalahi agus Harn trasna an
agus sé Lohan a scíú Lohan a Giri Seán chréichnú Seoltas te haige dear agus scór dáin sin ó Seán Giri Éilú Martha Russell passing the tugga agus Curtis te haig Burn agus an cool fatte agus amsi igi mar Burn ó amsi a pass Harvey Cluiche ar an Kitdog Daniela de and then sin Russell agus Creepy Hacky Harntrasnan Tráibh se corpora agus ó how agus second Tighearnach an sin í scíú leis an Cionseo agus sin Curtis te agus an ira ó Kate Flodí ag chontú ach buinte ráistig Conall Louth agus ag Brufríd agus ní ag Seoltas te agus Craig agus Longfort igi for Russell agus anchor sin ag Rathlú hart an sin ag Flood agus Flood ag Rathlú hart an sin simply first éisce agus Haran Trastan Yankee Chagwalínta le Flood anchor sin ó Flood le Lavahhain Shelaf Conny agus ag chontú agus sin score den gradas argi ar hand ag Jana Gamoy ag Lohan go fáil agus Shelaf Aki Lohan agus níor Curtis agus anna score an sin ó clú the Lohan and Darnican Fatch Aki